Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज मैं फिर साहबा मसीह मौद अलैहिस्सलाम के कुछ वाक़यात पेश करूँगा. Bugün ben yine Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarının bazı olaylarından bahsedeceğim. Onların Ahmediye cemaatine girmesinden sonraki cesaretleriyle ilgilidir bunlar. Ve bunlardan anlaşılıyor ki ne kadar derinlemesine onlar dini ve Kur'an'ı öğrenmeye çalışırlardı. Ve bir defa anladıktan sonra ve kabul ettikten sonra o yolda her çeşit sıkıntıya katlandılar. Rivayetlerin defterinden değişik konulara göre ben olayları derlettirdim. Orada bir ben onları size sunacağım. Şu anda da bazı olaylar vardır ki bunlardan onların cesaretleri dahi ortaya çıkmaktadır. Mia Abdülaziz Maruf adıyla tanınan beyan ediyor ki ben ve Ayyub Beg, Mevlevi Ayyub Beg, Mevlevi Abdullah Tonki'nin evine gittik. Mevlevi Abdullah ya Mirza Ayyub Beg sordu. Siz bize ve bizim Efendimiz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a neden kafir dediniz? Mevlevi Oriental College'da Arapça'nın profesörüydü. Kafirlik fetvasında hayatını geçirmişti. Mirza Ayyub Bey'in sorusu üzerine o dedi ki şu mollalar Mevlevi Gulam Dasgir Kasuri, Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi, Mevlevi Nasir Hüseyin Dehlevi, Mevlevi Abdülcebbar Gaznevi fetva verdiler. Onun için ben de yazdım. Hazret Mirza Yakub Bey ona dedi ki çok cesaretli bir şekilde bütün bunlar cehenneme gidecekler. Sen de mi cehenneme gitmek istiyorsun? O dedi ki ben hata yaptım. Ben Mirza Bey'in kitaplarını bakmadım kitaplarına. Onun için biz ikimiz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın o ana kadar yazılmış olan kitapların hepsini onun evine giderek götürdük ve 3 ay için ona dedik ki siz bunları okuyun. 3 ay sonra biz tekrar gittik. Dedi ki siz çocuklarsınız. Bunlar genç idiler ikisi. Siz daha çocuksunuz. Siz daha anlayamazsınız. Mirza Ayyub Bey dedi ki ben mezunum. Üniversiteyi bitirdim. İngilizce sen okumak istiyorsan ben sana okutabilirim.
Ben Arapça öğrenmek istersem senden öğrenirim. Eğer biz çocuk isek senin düşüncenize göre çocukların muhasebesi yoktur. Siz bize yazı verebilir misiniz? Üçüncü defa biz tekrar gittik ve Hoca Kemaluddin'in kayınpederi Halife Recbuddin'i götürdük çünkü o ihtiyardı, yaşlıydı. Götürdük ki eğer yine siz çocuklarsınız derse biz Halife Bey'i onun önüne sunarız. Bunun üzerine Mevlevi Abdullah Bey Halife Recep Bey ile bu dedi ki güzel oldu. Müslümanlar sağdan soldan bas etmeye başladılar. Müslümanlar ticaret bakkallıklarını açmışlardır filan. Bu Lekran'ın öldürülmesinden sonraki olaydır. Bunun üzerine Eyyub Bey Mevlevi Abdullah Bey'in elini okuyarak dedi ki kıyamet gününde Allah-u Teala'nın önünde dahi aynı şekilde senin elini yakalayacak diyeceğim ki 3 defa bunun evine gittik. Bizim neden kafir olduğumuzu bana söylemedi. Mevlevi Abdullah Tonki dedi ki ben buna aldırış etmem. Eyyub Bey dedi ki eğer Allah-u Teala'dan da korkmazsan ben ömrüm boyunca sana selam vermeyeceğim. Ondan sonra biz oradan çıktık ve ondan sonra sözüne bağlı kaldım diyor. İşte bu inatçılık, bu sözde bilgili insanların o günden beri hala devam etmektedir. Kitaplar okumazlar, bir kısmını okurlar ve sağına soluna bakmadan Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a itiraz etmeye başlarlar. Arap ülkelerinde genellikle oradan gelen hadiselerden anlaşıldığına göre onlar Pakistan'daki mollalar Ahmedilere kafir dediler oy birliğiyle, onun için bunlar kafirdir, başka bir şey söylemeye gerek yok derler. Bu başlangıçtan beri bu hep böyledir ve devam ediyordur. Hazret Munşi Kazi Mahbub Alem beyan ediyor. Birkaç gün okula gitmedim. 4. gün okula gittim. Mirza Rahmet Ali Bey adlı birisi Anjuman Himayet-i İslam'da çalışan birisiydi. Beni yanına çağırdı ve dedi ki sen 4 gün neredeydin? Ben açık olarak dedim ki ben Kadiyan'a gittiydim. O dedi ki beyat ettin mi? Ben dedim ki evet. O dedi ki burada kimseye açma bunu. Ben de Ahmediyim ama ben biat etmiş bulunuyorum ama kimseye söylemiyorum ki rahatsız etmesinler. Ben ona dedim ki ben onu asla gizli tutmayacağım. Ne olursa olsun. Bizim hoca Zeynul Abidin Mevlevi Gulam Resul'ün yeğeniydi ve bizim Kur'an hadis hocasıydı. Ona zikrettim ki ben Ahmedi oldum. Bunun üzerine çok bana karşı şiddetli davranmaya başladı. Hatta derdi ki her kim Mirza inanırsa bütün peygamberleri inkar eder. Bana derdi ki tövbe eder ve biyetini boz. Ben ona daima Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla hayat ve vefat Mesih konusunda konuşurdum ve cevabını vermezdi. Ve muhalefete o kadar ileridi ki onun saati başlayınca bana muhatap olurdu. O Mirza'yı ayağa kalk. Ben soruyordum benim suçum ne? Sen Mirza'yısın ve kafirsin, bu yeterli bir suçtur derdi. Ben onun eziyetine katlandım. Bir müddet sonra bir gün aklıma geldi ki ben müdüre gideyim. Hakim Ali adlı, ona şikayet edeyim. Bazı hocalar beni dövüyorlar ki ben niye Ahmedi oldum diye. Bunun üzerine o bir sirkular genelge yayınlattı. Din ihtilafı yüzünden hiçbir hoca hiçbir öğrenciye ceza vermesin. O emrin gelmesinden sonra Mevlevi Zeynul Abidin ve onun aynı fikirde olan hocalar biraz yavaş oldular ve eziyetler azaldı. Bunlar 100 sene eski değil.
hala bugün dahi Pakistan'da tekrar edilirler. Bugün dahi çocuklara aynı şekilde davranılır. Geçenlerde bir öğrenciden bir mektup aldım. Onun puanları güzeldi. Fakülteye girdi. Giriş parasını vermeye gittiği zaman orada diğer memurlar vardı. Onlar öğrendiler. Bu Ahmedi'dir. Sen Ahmedi misin? Evet ben Ahmedi'yim dedi. Al paranı ve git, senin burada kayıt yoktur. Çık buradan yoksa senin bacaklarını kırarız. Birkaç gün önce bir öğrenciden mektup aldım. Güzel puan aldı. Güzeldir, zekidir, çalışkan. Fakat giriş formülünde yeni form açtılar. Orada yazılıdır. Kompüterden. Orada mutlaka Müslüman mısın, gayrimüslim misin? Bizim çocuklarımız Ahmedi yazarlardı. Şimdi artık bu imkan kalmadı. 2-3 defa siz dediniz ki Müslüman yazmalısınız. Ben Müslüman yazıyordum. O zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a küfür et. Ona da imza at. Biz ona imza attığımız zaman bizim kaydımız iptal ediliyor. Bu zorluklar çalışkan öğrencilere dahi hala devam etmektedir. Orada müdür adaletten birisiydi. Biraz adaletten yana oldu ve emir verdi ve bu, fakat bugünlerde hükümetin emrine göre bu adaletsizlik vardır ve sonuna kadar yapılmaktadır. Ve birçok öğrenci vardır ve onlar etkilenmektedir. Kısacası bu zulüm devam etmektedir. Fakat bu zulüm ile birlikte Allah-u Teala'nın lütfuyla onların bizim gençlerimizin imanları da kuvvetlenmektedir. Mir Ghulam Hasan beyan ediyor kendi biyetinin olayını. Ben ve Mevlevi Feyzdin oturuyorduk. Rahim Bakşılı adlı birisi terzi buraya geldi ve dedi ki Mevlevi Bey, bugün ben çok rahatsızım. Sorusunu sebebini sordum. Dedi ki Hamid Şah bir melektir. Hindu ve Müslümanlar onu methederler. İster Hindu olsun ister Müslüman. Bugün büyük bir hata yaptı. Onlar kendi dayısı Umar Şah'a dedi ki dayıcığım İbn-i Meryem hakkında nasıl düşünüyorsun? O dedi ki oğlum ben zannediyorum ki o yaşıyordur gökte. Mutlaka ümmeti Muhammediye'nin ıslahı için gelecek. Şah Bey dedi ki dayıcığım bundan sonra sen benim imamım olamazsın. Çünkü bu müşrikane bir inançtır. Bir insanın hayyu kayyum kabul edelim. İkincisi Seyyid Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem küçük düşmektedir bu inançla. O yerde olsun, defnedilmiş ve İsa aleyhissalatu vesselam gökte olsun. Umar Şah dedi ki sen imam ol ve senin arkanda ben imam olurum. Senin arkanda ben namaz kılarım. Ben dedim ki İsa ölmüştür. Çünkü İsa yaşıyorsa tevhid bozuluyor. Ben Ahmedi değilim ama Mirza Bey'in bu sözü mutlaka doğrudur. Ben hiçbir zaman kabul edemem ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küçük düşürülsün. Mevlevi Bey benim elimin ağzımın önüne el koydu. Bana niye mani olsun dedim. Ağzımı kapattı. Ben dedim ki eğer İsa öldüyse o kadar niye coşkulanıyorsun? Kabul ediyorsun. Ben dedim ki Mevlevi Bey camiden çıkar çıkmaz ben nida etmeye çalışacağım. Herkese söyleyeceğim. Eğer Hz. İsa gökte ise Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küçük düşüyor. Bu benim canım kabul edemez. Babama da anlattım. Benim babim Gulam Hüseyin Arif Vali'nin amir cemaati o zaman Ahmedi değildi. Öfkelendiler benim sözümü duyar duymaz.
benim ismimi Deccal Mel'un koydular. Aklıma geldi. Dün mollalar bana saldıracaklar. Ben gece o Ahmediye, biz camiden men ettiğimiz Ahmediye diye çağırdık. Daha Ahmedi olmamıştı. İnancımı beyan ettim. Dedim ki şimdi anne baba ve abimden de azar işittim. Şimdi mollalar da mutlaka bana saldıracaklar. O Ahmedi'yi çağırdım. Camiden çıkardığımız Ahmedi'yi bu sebepten dolayı. Ona sordum. Mirza Bey vefat etmesi hakkında bir delil ileri sürmüş müdür yoksa öyle mi demiştir? O dedi ki 30 tane ayet ileri sürmüştür. Ben hayret içinde kaldım ki biz gece gündüz Kur'an okuruz ve biz öğrenemedik. Bu nedir? Bir tek ayet söyle. 7. ayetin فَلَمَا تَوَفَّيْتَنِي ayeti kerimesini okudu. Ben dedim ki şimdi teselli oldu. Şimdi Molla bana karşı duramaz. Sabahleyin Mevlevi Gulam Hasan ve Mevlevi Feyzdin ve 2-3 insan abimle birlikte geldiler. Ben caminin kapısında duruyordum. Onlar geldiler. Mevlevi Gulam Hasan dedi ki niye Mesih'e düşman oldum? Ben dedim ki Mevlevi Bey ben ne düşmanlık yaptım? Dedi ki senin abin diyor ki bu İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın öldüğüne inanıyor. Ben dedim ki Mevlevi Bey ne yapalım? O kendi öldüğünü kabul ediyor. Ve sizin misaliniz muddai, tembel ve şahit hazır gibidir. Nerede yazılıdır İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı? Kur'an'da. Hangi Kur'an? Mirza Bey'in hazırladığı Kur'an mı? Ben dedim ki Mevlevi Bey biraz aklını başına topla. Allah'a saldırıyorsun. Çünkü Allah-u Teala diyor ki benim Kur'an'ımın bir misalini kimse getiremez ve sen diyorsun ki Mirza Bey bir Kur'an hazırlamıştır. Biraz aklını başına topla. Nerede yazılıdır? Ben 7. ayetin cüzün ayeti kelimesini okudum. Biz sana bir tek hile veriyorum. Bu imansızlarla hiç konuşmayalım, Ahmedilerle. O zaman korunabilirsin yoksa başka bir yol yok. Hatta onların göz göze dahi gelme. Mutlaka etkilenirsin. Bu iki hileyi aklında tut, onun için korunursun. Ben dedim ki Mevlevi Bey doğruluğunun etkisi daima böyledir. Senin bana söylediğin hileler doğruluğunun alametidir. Mevlevi Bey hemen geri döndü. Muhalif olan abim Nairobi'ye gitti. Ben biat ettim. Babama ve karıma da anlattım. Abi Nairobi'ye gittikten sonra anladı. 10 ay sonra geri döndü ve gelir gelmez biat oldu. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla bunu yazdığı zaman şimdi bizim mahallede 100-150 kadar insan Ahmedidir. Bugün hala aynı şekilde mollalara deniyor. Bunlarla konuşmayın, bunlarla göz göze gelmeyin. Ve bugünün sözü değil, bundan 1400 sene önce dahi aynı söyleniyordu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iddia ettiği zaman meşhur olaydır. Hz. Tufel bin Amr Dosi diyor ki Mekke'ye gittim. Kureyş bana dediler ki sen saygıdeğer bir lidersin ve şairsin. Bizim ülkeye geldin. Sana söylemek istiyoruz. Bizim burada birisi iddia etmiştir. Ve aramızda tefrike yaratmıştır o. Ve bizi birbirinden ayırmıştır. Onun kelamında sihir var. Onun vasıtasıyla anne baba, karı koca birbirinden ayrılırlar. Korkarım sen onun sözünü duyarsan aynı duruma düşersin bizim durumuma. Onun için onunla ne konuş ne onun sözünü dinle. O kadar ısrar ettiler ki ben karar verdim ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünü kabul etmeyeceğim. Hatta camiye gittiğim zaman Kabe'ye ben kulaklarıma bir şeyler
pamuk koydum. Ben orada biraz duyuyordum ama Allah-u Teala'nın kaderi biraz sesi kulağıma geldi. Aklıma geldi. O benim hoşuma gitti. Dedim ki sen şairsin, lidersin, aklı başında birisisin. Bunun kelamını mutlaka duymalısın. Eğer kabul edecek olursan o kabul edersin. Yoksa bırakıp gidersin. Ben orada kaldım. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazını bitirdi ve evine geri döndü. Ben de arkasından yürüdüm. Evine girdiği zaman ben de gittim yanına ve arz ettim. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin kavmin senin hakkında bana bunlar söylemiştir. Ve o kadar ısrarla beni korkuttular ki ben kulaklarıma pamuk koymuştum, tıkamıştım. Ki senin sözün oraya girmesin ama Allah-u Teala'nın kaderi senin bazı sözlerini bana dinletti ve benim hoşuma gitti. Ben şimdi senin sözünü dinlemek istiyorum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam hakkında söyledi ve Kur'an okudu. Diyor ki bundan daha güzel bir kelam hiçbir zaman duymamıştım. Ve bundan daha doğru bir kelam hiçbir zaman duymamıştım. Kelime-i şehadeti getirdi ve Müslüman oldu. İşte bu muhaliflerin daima hep böyledir. Eğer sihir varsa muhalifler tarafından olur. Peygamberler tarafından olmaz. Allah-u Teala bunun delilini böyle vermiştir. Sihir asla başarıya ulaşmaz. Ve eğer bu sihir başarıya ulaşıyorsa Kur'an-ı Kerim'in deliline göre bu sihir değil, bu doğrudur. Doğruluk. Bunların da o doğruluğu kabul etmeleri gerekir. Aynı şekilde Hz. Halife Nuruddin radıyallahu anh Cammu'da yaşıyordu. Halife Nuruddin adıyla tanınırdı. Yazıyor, diyor ki ben Mevlevi Abdülvahid Gaznevi'ye bir sene kadar ona anlattım. Bir gün bana dedi ki mollalar Mirza Bey'e kafir olduklarına dair fetva verdiler. Ben dedim ki senin babana dahi fetva vermişlerdi. Bundan sonra bir Mevlana Muhammed Lakhu hakkında dedi ki ona da ilham geliyor. Ona sorayım. Mirza Bey'in iddiası hakkında Allah-u Teala'nın emri nedir? Bir ay sonra o Molla'nın cevabı geldi ki ben dua ettim. Allah-u Teala tarafından cevap geldi. Mirza Bey kafir. Ben Badrav'a gittiydim. İş için Cemmu'ya geri geldiğim zaman bana mektup gösterildi. Ben dedim ki ilham eden El-İyaz Allah çok korkaktır. Mirza Bey hem kafir diyor hem de sahip diyor. Çünkü o sahip efendi, Mirza sahip. Mirza sahip kafir. Mirza Bey efendi. Bey kelimesini de kullanıyor. Bu da saygınlık ifadesidir. Böyle korkak Allah'ın ilhamına nasıl güvenelim? İşte bu küçük şeylerden bunlar güzel noktalar çıkarırlardı. Hakim Abdüssamed Han, Hakim Abdülgani'nin oğlu, Delhi'den idi. Yazıyor. Diyor ki 1905 senesinde biat ettiydi. Ben 1891 senesinde bir molladan Celaleyn okurdum. Ya İsa'ini mutaveffika ve rafiyoka ilayya ayeti kelimesi geldi. Onun tefsirinde yazılıydı ki rafiyoka ilayya mined dünya min gayre mautin. Ben hayret içinde kaldım. Min gayre mautin nereden geldi? Bu metnin tefsiri mi yoksa metne karşı mı konulmaktadır? Gece düşündüm, saat 2 oldu. Babam uyandı tesadüfen. Niye uyanık olduğumu sordu. Ben asıl gerçeği anlattım. Dedi ki hoca niçin olur? Sen sabahleyin gider Molla Bey'e sorarsın bu meseleyi. Ben sabah gider gitmez Molla Bey'in yanına gittim. Ve hikayeyi ona anlattım. Molla Bey dedi ki Mia efendim mutakaddeminlerden mutahhirinlere kadar hepsinin inancı budur. Eskilerle şimdiye kadar ki onların. Bu hep böyledir. Bırak bunu. Kavga etme. Ben dedim ki ben bunu anlamadıkça hiç ileri adım atmayacağım.
çok öfkelendi, gücendi. Babamı da çağırdı. Dedi ki sen hocasın ve bu öğrenci. Ben sana gönderdim. Sen bil. Ben araya girmem. Bunu söyledikten sonra babam kalktı gitti. Mevlevi tekrar dedi ki oku. Ben dedim ki sen bana anlatmadıkça ileri adım atamam. Mevlevi öfkelendi, bana bir tokat attı. Eğer bir tek sen cünun oldun, deli oldun, bir de Mirza. Ben Mirza Bey'in kim olduğunu dahi bilmezdim. Onun iddiasını dahi duymamıştım. Ben hayret içinde kaldım. Bu Mirza kimdir? Hemen aklıma geldi ki ben mutlaka bir usul üzerindeyim. Bu benim düşüncem değil. Mutlaka bunun bir temeli vardır. Onun için bu düşünce benim aklıma geldi ve diğer bazı insanlarda bu düşünceye sahip olanlar vardır. Ben zamanımı zayi etmedim. Molla Bey dedim ki sen bana anlatmadıkça ben asla ileri okumayacağım. Bu dindir ve dinde zorlama yoktur. Bugün sen bir tokat atarak kendi dinini bana kabul ettirirsin. Yarın başka bir molla 2 tokat atarak muhalif bir dini öğretir bana. Ve üçüncü bir molla 3 tane tokat atarak yine başka bir din öğretir bana. Bu nedir? Bu alaydır. Ben hiç okumayacağım. Bundan anlaşılıyor ki boşu boşuna bunlar inanmıyorlardı. Eski insanlar derinlemesine giderlerdi. Saat 11 oldu bu kavgada. Ben okumak istemiyordum ve okumadım. Akşamleyin başka hocaya gittim. O da dedi ki bir sen deli oldun, bir de Mirza Bey. Aynı şeyi tekrar etti. Sen bu şeyi söylüyorsun, bunun anlamını soruyorsun. Bir de başka bir insan dahi vardır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsetti Mirza Bey kelimeyle. Benim kalbim daha da kuvvetlendi. Benim sözüm kuvvetlidir, zayıf değil. 3. hocaya gitti Mevlevi Abdülvahhab Bey'in yanına. Dedi ki büyük hikayedir, bunun iddiacısı vardır. O der ki İsa Aleyhisselam ölmüştür. Ve insanların beklediği İsa benim. Ben dedim ki ilk şeyi ben anladım. Fakat ikinci şeyi ben daha anlayamadım. Dedi ki ben Pencab'a gittim. 22 gün orada kaldım. Onun bir müridi. Mevlana Nuruddin'dir. Hikmet konusunda onun benzeri yok. Ben onun derslerini de duydum. Çok büyük mollalar orada ses çıkaramazlar onun yanında. Biat etmemişti. Biat ettiydi ama orada biat ettiğinden bahsetmedi bu gence. Çünkü muhalifetten korkardı. Bana dedi ki yüksek sesle konuşma, Mevlevi Abdülgafur Bey dinler. Başka bir molla vardı gayri Ahmedi. Ben dedim ki ben asla korkmam. Ben doğruluğundan nasıl ben çekinebilirim? Okuya 1905 zamanı geldi. Ben okumaya devam ettim. Onun saat 15 senesi 1905 senesi geldi. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Delhi'ye gitti ve Alif Bey'in evinde misafir oldu. Binlerce insan gitti. Ben de gittim kendisini görmeye. Ben muhalif mollalarla birlikte gittim. Öğrenciler fazlaydı. Bizim lider Mevlevi Müştak Ali'ydi. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a itiraz etmeye başladı. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz durun. Hz. Müftü Sadık Bey'den kağıt ve kalem divit alarak bir yazı yazdı. Müştak Ali Bey'e verdi. Siz bunu okuyunuz. Eğer bir kelime anlayamazsanız bana sorun. Ve bunun cevabını da yazın. Mesih Aleyhisselatü Vesselam orada küçük bir makale yazdı. Gayri Ahmedi Molla'ya verdi. Bunu oku. Ve bir şey anlayamazsan bana sor ve bunun yazdığım makalenin cevabını yaz bana. Ve sonra dedi ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam Gayri Ahmedi Molla'ya ilk olarak benim makalemi okuyun ve ondan sonra onun cevabını senin yazdığın cevabı oku. Mevlevi cevap yazmadan Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın makalesini okumaya başladı. Hz. Mesih Aleyhisselam dedi ki cevabını yazsaydın daha uygun olurdu.
ki zaman zayi olmazdı. Ama dedi ki hayır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın makalesini yazmaya başladı ki ben sözlü olarak cevap vereceğim. Yazmama gerek yoktur. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın makalesini yazdı ve bütün makalesini yazdıktan sonra sessiz kaldı uzun zaman ve cevabını veremedi. Öğrenciler dediler ki eğer biz bunu bilseydik siz cevap veremezseniz biz başka birisini lider olarak getirirdik. Bizi de utandırdınız. Mevlevi Bey bir öğrenciye tokat attı. Cevap veremedi. Tokat attı hoca öğrenci. O da Molla Bey'e tokat attı. Mufti Bey Hazreti Mufti Muhammed Sadık her iki mollanın arasına girdi mollaların ve Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşması başladı ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşması esnasında biraz gürültü yaptılar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında cemaat insanları sardılar. Biraz boş yer vardı, ben oraya gittim durdum. Akbar Han orada birisi vardı. Beni oradan muhalif zannetti ve oradan beni uzaklaştırdı. Yine oraya gittim ve orada durdum. Bir sevgi uyanmıştı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam için. Boş yer görünce oraya gitti ve durdu. O yine beni itti oradan ve ilerledi. İkinci defa Hazreti Mevlevi Nuruddin radıyallahu anh mani oldu. Niye itiyorsun? Akbar Han dedi ki ya Amirul Muminin bu muhaliftir. Muhalif Bey sen onun kalbini yarıp da mı baktın? Kim geliyorsa gelsin, bırak onu. Ondan sonra Mevlevi Çemriyevala bir ismi vardı. O ya kalktı ve beyhude bazı kelimeler sarf etti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam. Ben ona dedim ki o Çemriyevale, ben senin dilini keserim. Hafız Abdülmecid mani oldu. Kendi insanlar ordu dağılıyor. Ahlak dairesinin dışına çıkma çünkü kendi insanlarımız bozuluyorlar ve bizi dövecekler. Onun için sessiz kal. Hiç ses çıkarma. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki konuşmasında Allah-u Teala beni Mesih ve Mesih olarak göndermiştir. Ve her kim bilgisizlikten dolayı benim hakkımda karar veremedilerse 5 vakitteki duayı çok okusunlar. İhdines sıratal müstakim duasını, sıratal lezine an'amte aleyhim duasını okusunlar. İş yaparken, yürürken 40 güne kadar eğer hayırlı bir niyetle okurlarsa Allah-u Teala kendilerini hakkı açacak. Ben o andan itibaren okudum. Bir hafta geçmeden önce hak açıldı bana. Ben gördüm ki Hamid bir mahallenin adıdır. Hamid mahallesinin camisindeyim. Orada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gelmiştir. Rüya gördü. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın elime doğru eli uzattım. Kör bir molla araya girdi. İkinci taraftan ilerledim. Yine molla araya girdi. Üçüncü defa ilerlemek istedim. Yine o molla mani oldu. Sonra ben öfkelendim ve onu dövmek için elimi kaldırdım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bana dedi ki hayır, öfkelenme, dövme. Ben dedim ki efendim ben huzuruyla musafaha yapmak istiyorum. Sıkışmak istiyorum ama bu bana mani oluyor. Ondan sonra uyandım. Sabahleyin ben bazı insanlara bu rüyayı anlattım. Yaz onu dedi. Ben de yazdım. O dedi ki bunun altında yaz ki ben bu rüyamı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bu mektup yazarak biat kabul ediyorum. Yazdım. Mevli Mahbub abi dedi ki babanı bilirsin onun mizacını. Bir saat bile dahi evinde seni barındırmayacak. Ben dedim ki asla ben ona aldırış etmem. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam biatimi kabul etti ve senin biatin kabul edilir dedi. Eğer birisi sana küfür ederse ve bir dağ kadar sana küfür ederlerse hiç cevap verme.
Ben sonra şimdi asıl olaya geri dönüyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmasından sonra Hazreti Mevlana Nuruddin konuştu. Hazreti 1. Halife konuşmasından sonra ben musafa ettim. Mevlevi bana dedi ki sen diniyat okudun mu? Efendim Mişkat ve Celaleni okudum. Fıkıh konusunda nereye kadar okudum? Arz ettim ki Kuduri ve bir isim daha vardır. Onu okudum. Sordu. El ile yazılıdır bu rivayetlerin için. Bazı yazılar okunmuyor. Mantıkta ne kadar okudum? Küçük küçük risalecikler okudum. Sonra onunla tokalaştım ve geri döndüğüm zaman Mevlevi Abdülhakim dedi ki sen kendi elini dericiler onu temizlerler, sen de ellerini böyle yumuşat. Çünkü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile tokalaşacaksın. Böylece biat ederek geri döndü. Hazreti Hafız Gulam Resul Vezirabadi bir olay yazıyor. Diyor ki Vezirabad'ta Saman Rajgan, Vezirabad'ın kuzeyinde bir büyük evi vardı. Racuri Müslüman racaları orada kalıyorlar. Bir vevliya olan Raca Ataullah Han Bey Kabil sefirine dedi ki boşu boşuna insanlar Gulam Resul'e düşman kesiliyorlar. Raca sahip sordu. Ahmedi oldu. Hafız Bey'i getir. Biz Mesih'in refeni nasıl Kur'an-ı Kerim'de varsa biz onu kabul ederiz. Ve nuzul-i Mesih hadiste varsa onları da beyan edin. Evde nida verildi ve bütün Müslümanların fırkaları binlerce orada toplandılar. Ben bilirdim ki ben ne diyeceğimi Ahmedi olmuştu. Mevlevi Gulam Resul Zirabadi benim sözümü hiç kimse anlamayacaklar, onu da biliyordum. Bir tek insan Hakim Sultan Ali benim ailemden idi. Eğer bir şey anlarsa o anlayacak. Ben oraya gittiğim zaman Raca Bey dedi ki Allah Vala adlı birisi bana dedi ki Hafız Bey Mesih ve Refe ve Nezuluna inanıyor. Doğru mu? Evet doğru. Mollalar eğer sessiz kalırsa ben beyan ederim. Herkes susunca ben binlerce insanda ben tek Ahmedi idim. O zaman ben dedim ki ey insanlar dinleyiniz. Eğer Kur'an'da Mesih'in refinden bahsedildiyse, hadis-i şerifte nüzul varsa ben bunların hak olduğunu kabul ediyorum. Her kim bunu kabul etmiyorsa ben onun imansız kabul ediyorum. Bunu der demez Müslümanlarda aferin aferin mübarek olsun demeye başladılar. Ve gürültü çok çoğaldı. Ben meclisten çıkmak istedim ve çıktım. Fakat çıkar çıkmaz Hakim Sultan Ali benim düşünceme göre ben düşünmüştüm. Raca Bey dedi ki siz hiçbir şey anlayamadınız mıdınız? Sizin gözlerinize nazik kapatıp gitti. Tekrar onu çağırtın. Bazı kimseler beni arıyorlardı beni götürmek için ama ben başka bir yoldan çıkıp eve gittim. Gece geçti. Sabahleyin Raca Bey'in bir Babu Fazıl adlı birisi Raca'dan bana geldi. Raca ve mahalle ahalisi diyor ki Rafa ve Nuzul'un kelimesinden biz teselli aldık. Nasıl teselli olsun? Raca Bey diyor ki sen Mirza Bey'e kafir demeden biz inanmayız. Ben dedim ki ben kafir niye diyeyim? Mevleviler diyorlar. Ben dedim ki mollalar kafir diyorlar. Ben de mollalara kafir diyorum. Teselli bularak geri gitti. Meclise gitti. Şimdi Mirza Bey'e de kafir demiştir. Yanlış anladı. Sultan Ali yine dedi ki yine gözünü kapalı geldin. Mollalara kafir demiştir. Tekrar git. Ve bunu yazsın. Ben Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselam'a el yazı bile kafir diyorum. Tekrar geldi.
benden söyletmek istedi. Sonunda 2 gün geçtiydi. Ben de kuvvet, cesaret bulmuştum. Sonra açık dedim ki kardeşim, dediğim doğrudur. Mirza Bey'e kafir diyenlere kafir kabul ediyorum. Ümitsizliğe kapıldılar bunun üzerine. يَوْمَ يَيْسَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ دِينَكُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِ. Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesini yazılıdır. Bugün kafirler sizin dinden ümitsizliğe kapıldılar. Siz onlardan korkmayın. Allah-u Teala diyor ki benden korkun. Ondan sonra iddialar başladı. Mahkemeler. Hiç kimsenin yalan söylemeyeceğimi düşündüğüm zaman bana zarar vermek için mahkemelerde yalan söylediler. Fakat hiç aldırış etmedim ve alt etmiyorum. Bu olayı her kim Mirza Bey'e kafir diyorsa ben ona kafir diyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a beyan ettim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam güldü. Bakın, imanın saklamasının da bir derecesi vardır. Fesattan korunmak için Suratul Mu'min'de وَقَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِنْ آلِ فِرَوْنَ يَكْتُمُ اِيمَانَهُ vardır. Siz güzel söylediniz ki duruma göre bu yaramazlardan kurtuldun. Duruma göre davranarak hiç yalan söylemeden kurtuldun onların ezinden. İşte Ahmedilerin cesaretleri budur. Onları korkutuyorlardı. Bu eski hikayeler değil. Söylediğim gibi bugün 123 sene geçmesine rağmen aynısı Ahmedilere reva görülmektedir. Ahmediye'nin kafilesi Allah-u Teala'nın lütfuyla bütün bu muhaliflere rağmen ileriden ileriye gitmektedir ve inşallah Teala böyle devam edecektir. Dünyada her yerde Ahmediler kendi imanını göstermek için kuvvetleniyorlar ve iman ettikten sonra Allah-u Teala'nın lütfuyla Allah-u Teala'nın bu buyruğuna bağlı kalıyorlar. فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِ. Korku varsa, yani onlardan korkmayın, Allah'tan korkun. Eğer korku varsa Allah'ın korkusudur, mahlukatın korkusu değil. Dua ediyorum Allah-u Teala imanımızı kuvvetlendirsin. Daha da cemaat üyelerinin imanını daha da kuvvetlendirsin. Ve daima onu çoğaltın bu imanı. Bugün yine aynı şekilde bir olay oldu. Kuvvetli iman sahibi kimseler güzel örnek gösteriyorlar. Pakistan'da özellikle bizim bir büyük Ahmedi şehit edilmiştir. Çevdiri Muhammed Akram Muhammed Yusuf Nawab Şah'ın oğlu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Muhterem Çevdiri Muhammed Akram ailesi Gokuval'dan idi, Faisalabad'dan. Kendi ailesine Dada Hazret Miyan Gulam Kada dedesi vasıtasıyla Ahmedi olmuşlardı. O Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat etmişti. Çevdiri Muhammed Akram Bey'in doğumu Gokuval'da oldu, Faisalabad'ta. 80 yaşındaydı. Şehit edildiği zaman dün yahut evvelsi gün diğer kardeşleriyle birlikte, babasıyla birlikte Hanpur'da bir tarlası vardı. Ondan sonra 1960 senesinde Nawab Şah'a geçti. 2005 senesinde karısıyla birlikte Avustralya'ya göçtü. Orada çocukları vardı. Geçen sene Pakistan geldi ve burada bu hadise oldu. 29 Şubat 2012 senesinde kendi torunu Munib Ahmed, Rafik Ahmed'in oğlu ile birlikte saat 1'e kadar damadının dükkanı vardı. Oradan eve dönüyordu. Nawabşah'ta eve yaklaşınca motosiklet üzerinde iki bilinmeyen insanlar kurşun attılar ve yolda canını verdi. Torunu dahi yaralandı ve
bağırsaklarını yaraladı. Onun için de dua edelim. Allah-u Teala şifa versin. Şehit merhum 1960 senesinde Nevaz Şah'a göçtükten sonra işiyle birlikte cemaat bakımından da çok hizmet etmiştir. O günden beri uzun zaman hizmet etmiştir. Aşağı yukarı 35 senesini mal sekreteri Nevab Şah orada görev yapmıştır. Aynı şekilde naib amir görevini de yapmıştır. Şehit merhumun ahlakı güzel idi. Teheccüdünü hiç kaçırmaz. Çok akıllı bir insandı. Bazı kimseler bana anlattılar. Mal sekreteriyken hiçbir zaman olmadı ki birisi der ki ben çanda vereceğim. Telefondan da derse bana getir diyeceğine kendisi onun yanına gider ve oradan çanda alır ve makbuz verirdi ona. Cemaati çok sever, insanlara yardım eder, hilafeti çok sever, halifenin hutbelerini daima dinlerdi dikkatli bir şekilde. Cemaat Nevab Şah cemaatinin sadrı anlatıyor ki itaat çoktu. Benden çok büyük olmasına rağmen bana itaat ederdi. Şimdi Avustralya'nın geldiği zaman bana fakirlerin listesini hazırlattı. Ahmediler ve gayri Ahmediler ve onlara yardım etti. Nevab Şah'ın merkezi uzun zamandan beri kapalıydı. Çok uzun çaba sarf ederek açtırdı. Ve ondan sonra dedi ki siz onun yapmaya başlayın. Avustralya'ya gidince parasını size gönderirim. Allah-u Teala fırsat vermedi. Şimdi dua edelim. Allah-u Teala bu cemaatle bu umurun yapması Allah-u Teala kendilerine nasip etsin. Şehit olmak istiyordu çok. Birinin şehit olduğunu duyunca zaman der ki bu mukadder olana bu nasip olur. Allah-u Teala bunun bu arzusunu yerine getirdi. Karısı dışında 5 erkek ve 5 tane kız bıraktı. Hepsi çocukları evlidir. Söylediğim gibi 4 çocuk ve bir kız Avustralya'dadır. Bir kız ve bir oğlan Nevab Şah'tadır. Torun hakkında demiştim. Azizim Munib 18-19 yaşlarındadır ve 2. sınıf öğrencisidir fakültede. Allah-u Teala kendisine şifa versin. Şimdi namazdan sonra onun cenaze namazını kıldıracağım. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.